Ada jemaah yang tanya, seorang datin, apa hukum kita gunakan cawan, pinggan, mangkuk yang bersadurkan emas? Bersadurkan emas. Boleh pakai atau haram? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, memang ada hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharamkan bila kita makan, minum, gunakan cawan, mangkuk, piring daripada emas dan perak. Confirm haram hukumnya. Cuma yang ditanya ini bukan pinggan, mangkuk, cawan yang dibuat dari emas. Saduran saja, bahagian luarnya ada semacam variasi atau tulisan berwarna emas. Sepakat ulama mengatakan itu tidak haram. Tidak haram. Sebab itu bukan bahannya emas. Yang dilarang ini bila keseluruhan benda itu dibuat daripada emas. Ini semuanya itu emas. Bukan sekedar saduran. Bukan hanya tulisan emas. Bukan. Itu jawaban Ustaz secara ringkas. Jangan dibuang. Apalagi dipecahkan. Kalau tak mau, antar saja rumah Ustaz. Minta maaf ya, seloroh saja. Yang haram itu bila pinggan, bila piring, bila cawan itu dibuat daripada emas keseluruhannya. Tapi kalau hanya sekedar variasi yang dia melekat pada cawan tersebut, hukum menggunakannya tidak haram. Demikian kesepakatan para fuqaha. Yang kedua, Pak Ustaz, ini ditanya oleh seseorang bagi pihak kawannya. Kawan saya, Ustaz, macam ndak fras, putus asa. Bila mengingat masa silamnya 40-50 tahun yang lalu, tidak salat. Bila dihitung-hitungnya berapa banyak salat yang dia tinggalkan, yang dia sendiri tak mampu untuk mengqadanya. Tolong Pak Ustaz, beri sedikit pencerahan untuk saya sampaikan kepada yang berkenaan. Beliau nampaknya macam putus asa. Kalau boleh Ustaz sertakan dalil-dalilnya. Ustaz sudah jawab dalam bab ini. Para ulama berbeza pendapat tentang salat fardu yang ditinggalkan. Mereka tidak berbeza pendapat dalam bab puasa. Kalau puasa, gantilah. Qada'lah. Kalau ditinggalkan dengan sengaja. Berbeza halnya bila tidak puasa itu karena haid atau nifas. Gantilah. Karena musafir. Begitu juga dalam bab zakat. Bayarlah.
zakat-zakat yang belum dikeluarkan. Tapi dalam bab salat tidak ada secara nyata jelas dari Nabi menyuruh agar diqada. Cuma mereka yang mengambil kesimpulan wajib qada itu berdasarkan qiyas. Waktu salat bagi orang tertidur ketika dia bangun, salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Lalu dia ambillah kesimpulan secara analogi, lebih-lebih lagi lah kalau begitu bila meninggalkan salat dengan sengaja adalah lebih utama untuk diqada. Itu kesimpulannya. Cuma ulama kedua berpendapat dalam bab ibadat tidak boleh gunakan qiyas. Sehingga muncullah satu kaedah la qiyasa fil ibadah. Tidak ada qiyas dalam bab ibadat. Lalu pendapat yang kedua bagaimana pula Pak Ustaz? Begitu jelas kata pendapat yang kedua ayat 59 dan 60 dari surat Maryam. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salat wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Akan datang suatu generasi yang buruk. Banyak mereka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Ikut nafsu. Pergi ke mana-mana dengan pasangan, dengan tunang, mencari rezeki, salat tak ditinggal, salat tidak dikerjakan. Itu maknanya meninggalkan salat karena ikut nafsu. Mereka adalah orang-orang yang sesat. Kemudian pada ayat 60 Allah buat pengecualian. Illa man taba, kecuali orang yang tobat. Wa amana, orang yang beriman. Wa amila salihah, dan mereka melakukan amal saleh. Ulaika yadkhulunal jannah, mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Jadi bagi orang yang meninggalkan salat pada zaman silam, mereka dituntut tobat dengan tobat nasuha. Syaratnya mula sekarang jangan tinggalkan salat lagi. Itu dia. Yang kedua, menyesal. Dulu itu jahil. Terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, azam. Bertekad untuk tidak lagi meninggalkan salat pada masa hadapan. Ini adalah syarat tobat nasuha. Itu tobat. Yang kedua, amanah. Dia mantapkan imannya, akidahnya, tauhidnya. Dan yang ketiga, wa amila salihah, dia banyak buat amal saleh. Apa kata Allah? Mereka akan Allah masukkan ke dalam syurga. Tanpa Allah menyebut illa man qada, kecuali orang yang mengqadakan salat. Dah. Illa man taba, tobat. Wa amana, mantapkan iman. Wa amila salihah. Sebab dalam hadis sahih disebut, Ustaz dah sebut sebelum ini, di akhirat nanti Allah suruh malaikat supaya periksa salat wajib seseorang. Sekelip mata dapat laporan, ya Allah, orang ini sempurna salat wajibnya. Lalu Allah kata, tulis dia sebagai orang yang sempurna salat wajibnya.
Bila dapat laporan daripada malaikat, salat wajibnya tak sempurna, ya Allah. Allah suruh, periksa olehmu salat-salat sunatnya. Sekelip mata dapat kesimpulan. Adapun salat sunatnya banyak, ya Allah. Apa kata Allah? Cover, tutup kekurangan salat fardunya dengan salat sunat. Berdasarkan hadis ini, tidak betul pendapat yang mengatakan jangan buat sunat kalau yang wajib tak selesai diqadha. Begitulah kata Nabi dalam bab puasa, dalam bab zakat. Bila yang wajib itu tidak sempurna, boleh di-cover dengan amal-amal sunatnya. Itu sebabnya, mengapa kita jangan padakan dengan salat wajib. Banyak buat rawatib, banyak buat duha, banyak buat tahajud, witir, dan lain-lain. Semuanya itu berperanan untuk cover kekurangan-kekurangan salat fardu kita. Itu jawaban Ustaz, tanpa menafikan. Kalau ada yang ingin qada, silakan. Silakan. Jangan larang. Jawaban Ustaz ini karena teringat kawan yang bertanya ini macam putus asa, fras. Jangan. Islam ada solusinya. Pertama, taubat. Mantapkan iman. Insya Allah, Anda layak memasuki syurga Allah. Pak Ustaz, dalam atau ketika saya pergi umrah atau saudara saya akan pergi umrah, anak saudara saya akan pergi umrah, ada dalam itinerary, ada acara ziarah ke Taif. Apakah mereka perlukah meninggalkan Mekah ke Taif dengan tawaf wida dulu atau tawaf wada? Dan perlukah mereka balik dari Taif karena itu sudah berada di tanah halal, lalu memakai ihram untuk umrah kalau masuk balik ke Mekah? Ustaz pernah sebut perkara ini. Para ulama berbeza pendapat tentang perlukah tawaf wida kalau kita umrah ketika akan meninggalkan Mekah. Tetapi mereka tidak khilaf dalam bab tawaf wida wajib hukumnya untuk haji. Tapi mereka khilaf perlu kepada tawaf wida bila meninggalkan Mekah ketika kita umrah. Umrah lain, haji lain. Kalau haji, hukumnya wajib. Wajib haji maknanya, hajinya sah, cuma kena bayar dam. Tapi ulama fiqh berbeza pendapat tentang kewajiban tawaf wida dalam umrah. Ada yang mengatakan tidak wajib. Malah kalau ditinggalkan pun tidak melibatkan dam. Hukumnya hanya sunat. Walaupun ada yang mengatakan wajib. Ustaz cenderung kepada pandangan yang mengatakan sunat. Tidak jadi masalah bila kita tidak tawaf wida ketika akan pergi ke Taif. Dan balik dari Taif tidak menjadi suatu kemestian mesti buat umrah. Tak buat umrah boleh. Sebab kita berihram dari Taif boleh. Sebab Taif itu di luar tanah haram. Kalau kita pergi umpamanya shopping, nak pergi atau ada keperluan ke Jeddah. Dari Jeddah masuk Mekah boleh pakai ihram balik. Sebab Jeddah itu di luar tanah haram. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, betulkah jika kita buat salat isyraq
akan mendapat ganjaran haji dan umrah secara sempurna. Oleh sebab itu, digalakkan buatlah salat isyraq ini pada penghujung minggu. Sampai di mana kesahihan pandangan ini, Pak Ustaz? Memang ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang juga dinilai sahih. Cuma bunyi hadis tu bukan isyraq sahaja. Siapa yang dapat melakukan salat subuh berjamaah, setelah salat subuh dia berwirid, berzikir. Boleh berzikir dengan baca Quran, dengan berzikir, berwirid, berdoa. Bila masuk syuruk, maknanya setelah terbit matahari, itu salat namanya isyraq. Salat 2 rakaat. Termasuk kalau Ustaz buat kuliah subuh, Ustaz galakkan sangat. Setelah salat subuh berjamaah, kita berwirid, kemudian kita isi dengan kuliah subuh agak setengah jam atau 45 minit. Ustaz selalu galakkan sebelum kita balik, salat dulu 2 rakaat. Itu namanya salat sunat isyraq. Nabi menyebut ganjaran pahalanya sama dengan ganjaran orang yang pergi haji dan umrah secara sempurna. Sempurna diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Sekali lagi, bukan hanya salat sunat isyraq. Usahakan salat subuh itu berjamaah. Tak kira di masjid atau di rumah bagi perempuan. Usahakan salat berjamaah, kemudian berwirid, baca Quran, baca buku, kemudian bila isyraq, bukan sekedar salat sunat isyraq 2 rakaat. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pak Ustaz, pertanyaan berikutnya. Betulkah surat Al-Fatihah itu sangat baik dan banyak kelebihannya? Betulkah dia bagus dihadiahkan untuk diri sendiri? Begitu juga hadiahkan kepada ibu bapa, hadiahkan kepada anak-anak. Kepada Ustaz dikirim satu video disebut oleh seorang ustaz. Khasnya tentang fadilat surat Al-Fatihah ini bagus untuk dihadiahkan untuk diri sendiri, ibu bapa dan anak-anak. Sahih ke Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan surat Al-Fatihah sangat besar, sangat banyak fadilatnya. Salat tidak sah kalau tidak baca surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah dikatakan sebagai induk atau ibu Al-Quran. Tapi sampai menyebut besar surat Al-Fatihah itu bila dihadiahkan kepada Rasulullah, kepada ibu bapa, pada diri sendiri, pada anak-anak, itu tidak ada dalilnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said Sabiq dalam kitabnya Fiqhus Sunnah menyebut, kalau ada anda kitab Fiqhus Sunnah, sila rujuk. Apa kata beliau? Ketika mengulas hadis Nabi, siapa yang mengajar sesuatu yang baik, maka dia akan dapat ganjaran pahala dengan tidak dikurangi sedikit pun. Bila orang yang mengikuti ajarannya itu melaksanakan apa yang dia ajar, yang baik-baik. Siapa mengajar perkara yang buruk, yang sesat, yang jahat, lalu
diikuti kesesatan yang dia ajar, maka dia juga kena tanggung semua dosa-dosa orang yang menjadi followers dia dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis sahih. Itu sebabnya kita bila hendak mengajar, pastikan yang kita ajar itu adalah sahih. Tahu sahihnya, ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Mengajar orang lain supaya berbuat baik tapi tidak ada dalilnya, itu bukan perkara yang baik. Lebih-lebih lagi kata Said Sabiq, siapa yang mengajar umat surat Al-Fatihah? Nabi Muhammad, sebab beliau terima wahyu. Lalu beliau ajar Abu Bakar, Umar, Osman, para sahabat. Kemudian diikuti tabi'in, diikuti tabi'in sampai ke hari kita. Surat Al-Fatihah itu mula-mula mengajar siapa? Nabi Muhammad. Itu sebabnya siapa saja surat Al-Fatihah, siapa saja yang baca surat Al-Fatihah, automatically Nabi Muhammad akan mendapat ganjarannya. Di mana perlunya kita hadiahkan untuk Nabi Muhammad Al-Fatihah? Pertanyaan Said Sabiq. Di mana perlunya? Kalaulah yang mula-mula mengajar kita Al-Fatihah adalah Nabi Muhammad, bukankah itu bermakna automatically baginda akan dapat pahala bila umatnya membaca Al-Fatihah? Pertanyaan, di mana perlunya kita hendak hadiahkan pula Al-Fatihah kepada Nabi Muhammad? Ustaz dapat tahu membaca Al-Fatihah dari ibu bapa Ustaz. Ustaz apabila baca, automatically mak bapa. Di mana perlunya mesti hadiahkan Al-Fatihah pada mak bapa? Ringkasnya, hadiah untuk diri Al-Fatihah, hadiah untuk Al-Fatihah untuk kaum kerabat, ibu bapa, tidak ada dalilnya. Tolong jangan disebarkan YouTube atau video seumpama itu. Sebab itu bermakna kita telah menyebarkan sesuatu yang tidak ada dalilnya. Pak Ustaz, anak angkat Cina tidak tahu ibu bapaknya yang asal Chinese. Apakah masih hidup atau sudah meninggal dunia? Dia tak pasti. Malah tak kenal lagi. Sebab diambil ketika baby. Boleh tak anak angkat ini berdoa untuk ibu bapa angkat? Ibu bapa angkat ini Muslim. Barangkali Melayu lah agaknya. Pertanyaan si anak angkat ni yang asalnya Chinese, boleh tak mendoakan untuk ibu bapa angkatnya? Boleh. Mengapa tak boleh? Ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa berdoa untuk ustaz, boleh tak? Padahal ustaz bukan bapa angkat pun. Boleh. Allah berfirman dalam Al-Quran memuji sikap muhajirin dan ansar yang selalu berdoa. Dan ayat inilah yang dijadikan sebagai dalil hujjah kebolehan Muslim mendoakan sesama Muslim yang lain, walaupun tidak ada hubungan kerabat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan juga ampunkanlah dosa orang-orang yang beriman sebelum kami.
termasuk orang yang sudah meninggal dunia. Boleh. Apalagi bapa angkat, ibu angkat. Nah, pertanyaan berikutnya, boleh tak juga saya berdoa untuk ibu bapa kandung saya dengan syarat jika mereka mati dalam Islam? Sebab saya tak tahu. Jawabnya juga boleh. Yang tak boleh, bila kita tahu secara pasti ibu bapa kita mati dalam keadaan kafir. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah meminta ampun kepada Allah untuk angkelnya Abu Talib yang mati dalam kafir. Nabi larang. Wahai Nabi, jangan kamu minta ampun kepadaku bagi orang-orang yang mati dalam keadaan kafir, walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Tapi dengan syarat, ya Allah, andai kata ibu bapakku yang aku tidak kenal dan tak tahu, mereka meninggal dalam Islam, ampunkanlah dosa-dosa mereka. Boleh? Tapi yang tak boleh itu bila kita tahu mereka kafir. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz, saya penjual kereta dan owner kereta, pemilik kereta berjanji, dah sepakat akan memberi komisen kepada saya RM300. Akhirnya keretanya terjual. Sudah saya jual. Tetapi owner itu buat saja. Buat tak peduli. Tak ada berita tentang komisen RM300 itu. Setelah sekian lama menunggu, saya berniat dalam hati, halalkan sajalah. Halalkan sajalah. Tapi Pak Ustaz tiba-tiba dia datang, tidak bayar yang RM300. Cuma dia terlambat saja. Pertanyaannya, boleh tak saya ambil? Padahal hati saya sudah berniat akan menghadiahkan untuknya atau menghalalkan untuknya. Bagi pandangan Ustaz, jangan diambil. Sebab ada hadis Nabi SAW. Barang siapa yang telah memberi sesuatu kepada orang lain, lalu diambilnya balik, sama dengan kucing yang muntah, lalu dimakannya balik muntahnya itu. Nabi gunakan istilah itu. Muntah, kemudian kita makan balik muntah itu. Betul tak? Sesuatu yang menjijikkan. Sebab istilah dalam bahasa Arab memang selalu begitu. Sebagaimana Allah SWT melarang kita mengumpat. Lalu Allah SWT sebut, "Atakuluna lahma akhihi maitan fakarihtumu." Jangan mengumpat, jangan menggunjing, jangan memfitnah, jangan mencari-cari kesalahan orang lain. Apakah kamu suka? Atuhibbuna an ta'kula lahma akhihi? Atuhibbuna an ta'kulu lahma akhihi maitan fakarihtumu? Apakah kamu suka makan mayat saudaramu yang sudah mati? Tentu kamu merasa jijik. Itu tuh memberi suatu gambaran betapa besarnya mengumpat, besarnya dosa mengumpat. Kita hendaklah benci mengumpat, menggunjing orang itu sebagaimana jijik dan bencinya kita makan daging manusia yang sudah mati. Makan binatang yang tak disembelih pun bangkai kita jijik, apalagi manusia. Macam itulah kata Nabi.
Orang yang mengambil balik apa yang dia telah halalkan, beri, sama dengan kucing yang muntah kemudian dimakannya balik. Cuma Ustaz ingin beri panduan. Kalau kawan tadi tidak bayar, jika niat kita seperti ini, hukumnya boleh. Tak apalah, dia tak bayar. Andai kata dia tidak bayar langsung, saya halalkan. Tapi bila dia bayar, bila-bila masa, saya akan terima. Bila syarat macam ini, penghalalan kita itu bila dia tak bayar langsung. Tapi bila ada hasratnya tidak bayar, kita kata, saya akan terima. Yang itu tuh hukumnya boleh. Sebab Nabi bersabda, Al-Muslimuna ala syurutihim. Orang Islam itu terikat dengan syarat yang dia buat sendiri. Seperti dia tadi, berjanji akan bagi 300 ringgit bila keretanya terjual. Dia wajib tunaikan. Sebab itu syarat yang sudah disepakati. Begitu juga kita, apabila dia buat tak peduli, niat dalam hati, kalau dia tak bayar langsung, saya halalkanlah. Tapi bila dia suatu hari teringat tak bayar, saya akan terima. InsyaAllah, hukumnya boleh. Hadirin dan hadirat, saya dapat YouTube ini, Pak Ustaz, video ini mengajar tentang selawat akhir zaman. Satu ustaz dari Indonesia mengajar selawat akhir zaman. Pak Ustaz, boleh tak kita ikut ini? Bunyi selawat akhir zaman, kata ustaz itu, Ustaz Uday pun baru tahu. Ada namanya selawat akhir zaman. Allahumma ya ahad, salli ala sayyidina Ahmad. Allahumma ya ahad, salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahad, salli ala al-mahdi khalifataka ya ahad. Wahai Allah yang Maha Esa, bersalawatlah ke atas penghulu kami Ahmad. Ya Allah yang Maha Esa, bersalawatlah ke atas penghulu kami Muhammad. Ya Allah yang Maha Esa, bersalawatlah kepada Mahdi, yaitu Imam Mahdi. Khalifataka ya Ahad, sebab dia adalah khalifahmu. Hadirin dan hadirat, selawat ini tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu yang tidak datang dari Nabi, tolong abaikan saja. Ustaz ingatkan para jemaah, bila ada satu-satu ajaran tanpa Ustaz berkenaan mendatangkan dalilnya dari Nabi, tolong abaikan saja. Selawat yang datang dari Nabi begitu banyak tak dibaca, yang tak ada dalil hendak kita iakan. Di mana? Padahal umur dah 70 tahun, tak lama lagi akan mati. Mengapa tak fokus kepada yang ada dalil saja? Ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Orang-orang beriman, bersalawatlah kamu dan beri salamlah kepada Nabi. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami disuruh oleh ayat agar memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan.
Adapun salam, Tuhan telah ajar bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamu alayka ayuhan nabi wa kaifa nusalli alaik. Macam mana kami bersalawat kepadamu? Nabi jawab, qul, katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi ajar. Ada lagi yang lain, yang paling tinggi, yang kita selalu baca, hadis riwayat Imam Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nabi yang ajar. Ada lagi yang lebih baik daripada itu. Kalau tadi riwayat Muslim saja, ini riwayat Bukhari dan Muslim. Ini yang terbaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bukhari Muslim. Ada tidak kurang daripada 7-8 jenis selawat. Sila lihat buku ini, Pedoman Salat. Mengapa beria-ia sangat dengan selawat-selawat yang tidak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tolong. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, mohon penjelasan. Boleh tak kita melakukan salat tahiyatul masjid? Disatukan niat antara tahiyatul masjid dengan salat qabliyah subuh. Salat sunat fajar. Istilah salat sunat fajar ni maknanya qabliyah subuh. 2 rakaat sebelum salat subuh. Setelah azan tentunya. Boleh tak disatukan? Jawabnya boleh. Sebab tahiyatul masjid, salat sunat tahiyatul masjid adalah salat yang boleh menompang pada mana-mana salat. Andai kata kita masuk masjid, dah qamat dah, imam dah mula takbir dah, kita belum duduk, langsung saja salat subuh kita, karena kita belum duduk, termasuk di dalamnya salat sunat tahiyatul masjid. Dan tak payah kita niat pun. Dah termasuk automatically. Oleh sebab itu, apabila selesai azan, ada masa 7 ke 10 minit untuk orang buat qabliyah subuh. Kita pula baru masuk. Langsung saja buat qabliyah subuh. Karena belum duduk, automatically kita akan dapat tahiyatul masjid. Pertanyaannya, tapi masa ada Pak Ustaz, boleh tak kita buat berasingan? Pertama 2 rakaat dulu tahiyatul masjid, kemudian kita sambung lagi 2 rakaat qabliyah subuh. Jawabnya boleh. Sah. Cuma pertanyaannya, mana yang lebih mudah? Yang lebih mudah adalah kita combinekan antara qabliyah subuh dengan tahiyatul masjid. Bagi Ustaz, itu yang lebih afdal. Apa dalil Ustaz? Siti Aisyah pernah menceritakan, apabila ada satu-satu amalan, ada cara melakukannya mudah, ada cara satu lagi susah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ambil mana yang cara yang mudah selagi dia tidak membawa dosa. Bila musafir,
KL ke JB. Sampai dinilai masuk waktu zuhur jam 1:30 umpamanya. Buat di sana zuhur 2, asar 2. Ndak buat 4 rakaat zuhur sahaja. Kemudian kita tangguhkan asar sampai di JB nanti. Boleh juga, sah juga. Pertanyaan mana yang lebih mudah? Jamak qasar dinilai. 2-2. Nabi akan pilih yang itu. Karena itu lebih mudah dan tidak berdosa. Malah Imam Malik berpendapat, siapa yang tidak qasar dalam perjalanan, dia adalah kufur nikmat. Allah dah bagi keringanan lalu dia tidak buat. Bukan masalah sah tak sahnya, tapi mana yang lebih ringan. Rasulullah bersabda, "Inna ad-dina yusrun." Sesungguhnya agama ini mudah. Kita saja kadang-kadang hendak cari yang susah-susah karena kekurangan ilmu. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Minta maaf agak terlewat 10 minit dari biasa karena soalannya cukup banyak. Silakan bertanya dan Ustaz akan usahakan untuk menjawab. Mudah-mudahan segala sesuatu yang kita amalkan ini ada ilmu.